Tabuk hasteni tongkhor belai no tungphlajak, dopha bai dopha, hoda bai hoda, nanglada phajing se wngwi tongma hai tongkhor achai tong sio. Babisa bwkhak Tipra Mothani phajing tei kami kami o BJP ni yaksu kaskujwk Patal Koina Jamatia tei MP Reboti Tripura bubagra no borom riya ereng kok sirjago hinwi kha dumung himbotorok khlai tonglaio, mangrok swnamwi soklai tonglaio. A jorao thanai salo Omorpur Tiyari Mairang kami o BJP ni adongrok bubagra no borom riya je mantwi sitra sitra se lathi rimani mang swnamwi sokmani patimung twi tabuk belai no jolijak hasteni joto lukurok bubagra no borom riya, bubagra bosongno borom riya hinwi. Patimung twi kwrwng kwrwng thaio tabuk khorang tisajagwi tongo. Abo hai kheno tini tangsalo patimung twi kha sajagwi Tuyal Ramchandra Ghat Tipra Mothani luajimung bai Baijalbari Sub-Zonal habanokni simi Podobil hati jora kaisa kha dumung himbotok khlai laikha, watwi no watwi hinyawi watwi no mesenwi thimlaikha, pal pal khe kuthumlaiwi. Manjakha aro EM Suhel Debbarma, MDC Dhirendra Debbarma khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Chini amchaini joto lukurokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tini chini Ramchandra Ghat constituency bisingo khobjak. Chini miya je chwng kaisa video clip nugwi chwng hopung thwi malaliya. Chini bubagrano je omo khe hanang pinang khlaima nugwi. Taibo chwng belai kheno kha dujak. Tini thansa wngwi phaimani jorao tini chini o dopharokno oroi poroi khlainani bagwi buini dophani silio klainai chini khoroksa khoroknwi leader tongo. Chwng borokno bo hamjagwino koyo. Omo hai je buini chukilo ta klai di. Chini bubagra je khe chini bagwi samung khlai tongo. Chini dophano mukti rwna bagwi bo tini sak thari tongo. O jora tini joto chini Tiprasani bagwi. Aboni bagwi phaidi takhukrok. Chwng tini o jorao khoroksa khoroksano chwng naislaiwi sejalaiwi chini bubagrano thansa mariwi himlaiyano. Chini bubagrano borom riwi chwng bwskang agulaiyano. Tini omo hai khe chini bubagrano tumung jodi chwng logi rwlai khe chwng sal chwng Greater Tipraland manai manai chwng o dophao chwng haino hai chwng teisa kwplai wng phinai nwng phinai. Tang hinkhe chwng muitu nara nangnai chini buphano chwng borom riya hwnkhe salsa chini kwpalo chini birman tongo. Aboni bagwi chwng chini buphano borom riya hwnkhe chini bwskangni chwng chobao chini bagwi birman sokphainai. Aboni bagwi chwng o jorao chwng joto pal khlai chini bubagrano logi rinai, chini bubagrani dagimung twi chwng cholinai, chini bubagrani sama hai khe chwng samung khlainai. Omo chini kaisa thansani mari. Phiyaba miyani jorao chwng nukha, chini bubagrani putla rok sogwi, chini bubagrani khukti mosano belai kheno bwkha saka. Chwng miya hopung thulai manaliya. Phiyaba request khlainai, kebo tumung jodi bubagrano omo hai khlai tong hwnkhe norok thansa mario phirok di, kha kaham bai chini bubagrani logio sokpai di. Chwng joto bubagrani samplio tongwi, chwng joto pal khlaiwi, chwng chini chobao kwplai wnglainai, one last fight kwplai wnglainai, chini permanent solution bai kwplai wngnai, abo chini naharmung, chini naharmung, politics juda juda khaiwi wal ya, chini naharmung thansa wnglai chini bubagrani je paithak choba, chini permanent solution, je Greater Tipraland choba, o chobani kwplai khlainani se. Hambai. Miya to thikno khuktwi ba sokjakha. Aboni yagulo bo chwng nukha bini je picture rogo kaisa word swijak tongmani, aboni somonde tamo sanai? Abo bongni culture borok buini dopha bai je phwrwng hojakha, nini buphano nwng khukti musudi, nini buphano nwng lathi ridi, abo bong culture, phiyaba chini culture amtiya, chini culture tamo bubagra, ni naidi bo miya bo aswk khaijak tongmani yagulo bo message ri tongo, kebo kebono hamya kok ta sari, kebo kebono hamya khuk ta perdi hini, tangkhe aboni chini bubagrani kubui hamjakmani, bubagrani kubui nakarmani, chini bubagra leader o hai wngwi kwrwi, je borok tini bui bai hamya sajagwi tongbo, khukti musa tongbo, je tini omo hai khe kha kotor bai lam sunai, bubagra hai leader tei kebo kwrwi, chini bubagra, je bubagra chino phiyokna bagwi chini lamri tongo, chwng joto Tiprasa logi tongo, bubagrani sayo tongo, chwng samung khlainai, chwng salsa o hani kwplai wngnai wngnai. Jotono hambai. Chobani sengkrakno ani bwkhakni pipeline hambai khe hamjakma kupulung. Jotono chwng pal khai bubagra ayuk logi khlainai. Bubagra! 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 Tangwi khe chwng jotono saimano, miyani jorao je kaisa video clip viral wngmani chini bubagra khukti musu lathi riwi. Belai kheno bwkha yok kha miya chwng hopung thwimaliya. Jeni borok chini bagwi langma rinani ready, je borok chini bagwi life no sacrifice khe chini chaya nega chini bai choba khlai tongo. Phiyaba tini omo hai borokno tini je borok buini dophani chukli bai chini borok lathi rikha, chini borok khukti musukha, omo kunu dino chwng sojjo khainani moto ya. Tamni hinkhe chwng agini jorao chwng CPM no nukha, chini dophano bahai khe oroi poroi khlaikha, chini bagwi chini raja school mungsa khlai di chokon samang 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 chini raja bai chini Tiprasa bai halok sikakha. Phiyaba jephuru chini bubagra chwngno kubui no phunugwi chwngno bamsawi nakha, chwngno kwbangwi nakha, o jorao thansa tongma jorao tini haino hai teisa bui oroi poroi khlaina bagwi buini dophani chukli bai tini chini dophani khoroksa khoroknwi leader rok thangni hamjaknani bagwi tini lathi rikha, khukti musukha, omoni bagwi. Chwng joto Tiprasa rok, chwng joto ready tongo bwskang phainai 2023 ni election o obo joto Tiprasa rok no yak tongnai chwng obo. Teibo sana muchungo, o choba chini Tipra Mothani choba ya, o choba chini dopha thanani choba, o choba chini dopha thanani choba. Abo bagwi tini chwng watwi no watwi hiya, satung no satung hiya khlai chwng joto khabai chwng thangna bagwi chini dophani joto kaham tei bwsa omor manmani. Ani ma phaisano, ang nono belai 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 hambai. Chini thangma kaisa phan tongo, je phan no o dophani mukti ni manai, omo no thansa. O thansa ni chini phan yoknai yoknai. Chini bubagrano, chini buini dophano humkiri tongo, domkiri tongo. Chwng abono bubagrano chwng joto khabai chwng defend ma khlainai. Tangwi hinkhe, Koboro tongo phan hwnkhe sal nuknai hinwi. O phan ni khorang bai chwng chini bubagrano hinwi. Chwng saksa o chwng kar chwng chwng swnamnai khlainai. Ani thamjani ani mama ni somanrok, norokno ang jotono khulumwi request khlaio, norok jotono teibo kwrwngwi thanjani. Tamni hinkhe chwng swmai ma chanai, bubagra chwngno samani tongo, tei bisi din rokliya, tei 7-8 mas yagulono chwng o hao chwng kwplai wngya bo wngnai. Aboni bagwi tini bubagrano je o hai khukti musumani nugwi, je bo lathi rimani nugwi, chwng o hai tong leader rokno chwng senago, chwng boni tongno chwng dikha senago. Tamni hinkhe chini bubagra, chini bwswk nai gwnang bwswk kha kotor nwng uansukwi naidi. Miya bono omo hai khe lathi bai khukti musumani yagulo bo chini bubagra sara Tripura ni lukurokno appeal khlai tongo. Norok kebono ta sejadi, kebono khukti ta musudi, kebono thuta amtwi swnamwi ta sojadi, bubagra request khlai tongo. Bwswk kha kotor bo leader naidi, bwswk maya gwnang leader naidi. Je leader bujagwi tongo, bujakmano soiwi, hamjakma phunuknai leader, chwng bwswk manwi tongo. Chwng belai khe kwbal kaham o dopharok, tini chwng bwswk yoknai thang tongo. Aboni bagwi chwng khoroksa khoroksa, chini bubagra bagwi mani choli thangkhe, chini bubagra samai khe chwng samung tangkhe, chwng o hao chwng sabai tongnai. Aboni bagwi chwng joto naisingwi tongdi, chini bubagra, chini bubagra chini samai khe tongo, chwng watwi no watwi no satung no satung no tongdi, sara Tripura, sara prithibi puro, chini jotono khoroknwi. O jaga chwng just thangwi, chini bubagra, chini bubagra khoroknwi aswk, chwng pal khe tongma oro sini. Aboni bagwi haino hai, chini Ramchandra amchai joto lukurokno ang khorok bomwi norokno khulumwi yapharo, hamjakmwi yapharo, tini norokni thansani bagwi bai chini bubagrani choba o khoroknwi joto tiyar khlaijak. Aboni bagwi tini o watwi jora phano tini chwng bubagrano je miya hanang phirok khlaima nugwi chwng hopung thwi maliya, buphuru hor ainai, chwng buphuru chwng thansa khlai chwng bubagra bai chwng khorang tisani nasilai tongo. O jorano chwng tini watwi bai bai chwng watwi bo kasumiya, satung bo kasumiya, chini bubagra je thansa khorno tei kebo kasumiya. Obo chini bai tongmani, je tongmani bisi chwng thansa bai o habo mukti manai. Aboni bagwi tini chwng nugwi tongo, chini bubagra choba kwplai wngna thangwi tongo, chini bubagra choba kwkrwk kwplai wngna thangwi tongo, aboni bagwi buini bai tini jai tini. Tini Chandan Chatterjee porjonto, tini borok mane je Patal Kanya no, tini support khlai tini, chini bubagra kebengwi tongo. Bai chwng saimankhe, chini bukhuk Patal Kanya, sabo bai link tong, saboni bagwi samung khlai tong, chwng poriskar sijagwi tongo. Thanai jorao Chandan Chatterjee ni chukli bai, Chandan Chatterjee ni leadership bai, chini fireman, Takhuk Bishal Debbarma butharkha, chwng abo dikkar janagwi, chwng tamo justice naiya. Phiyaba tini a Chandan Chatterjee bai tini, bukhuk je Patal Kanya, tei bo link khlai chini bubagra tini kebengwi tongo. Bai chwng saimano, bo leader samung bagwi samung khlai tong, bo leader dophani bagwi samung khlai tong, chwng dudh ka dudh pani ka pani olo sijak baikha, chwng saimankha, o leader just borok sakni profit ni bagwi tini bubagra tini omo hana dini khai tongmano, chwng belai belai khe seleng tongo. O jorao chwng joto thansa khlai chwng chini bubagra logi nai, chini bubagra khukti musu lathi rimano, kintu chini bwkhani lathi rimangla, chini bwkhani lori mangla. Chini bubagra khukti musu mano, kintu chini bwkha bini chokjakno, chini bubagra khukti musu mangla. Chwng tini, tikai tei thangkhe thang, nangkhe langma rinai, nangkhe o paithak choba chwng join khlainai, omo chwng aboni bagwi tini o watwi jora phano norok tini sakno soiwi chini bubagra thansa khlai yachak tongmani bagwi ang norokno ani chobani khulumung tei paithak hambai. Tei bisi kok saglak, omono ang kok kwcharnai, tini joto thansa khlai omo hai khe chwng thangna tongnai, bubagra je dagimani chwng bai samung khlainai, chini amchaio Tipra Mothani bade tei kunu party no chwng amchaio bubagrani khorang tini tongnai, tei keboni khorang no chwng yachakya. Thik khe di thangkai tongma chini paithak chobangnai, o chobani bisingtwi dopha mukti manwi nangnai. Bini bagwi aswk sito, haino hai, Jotono hambai rio, Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti no manani. Yawi, nokbar no nokbar hinyawi, hani bagwi, dophani bagwi samung tangnani hinwi, tini hai norok chwng ni jomo no khwnaio. Ani ma pha ang norokno belai belai khe hambai rio. Tai yani salo chini Bubagrano jai muhurte sak nangya khakla bola thiriwi. Chini Bubagrano harang birang khlaimani. Moni bagwi chini mokolni muktwi chini sak jora twi chini abono chini Bubagrano je harang birang khlainai. Mohaino sakang watwino chwng kiriya hai, sakangno sakang hinyawi, watwino watwi hinyawi chwng kiriya hai jora chama. Ang tini i jagao bwsai samani muchungo rok bwskango. Patal Koina, nini at, nini tamung, abo nini swraimung, nwng hamai manglak, Tiprasani kok. Chini thani bo jeswk phano nwng chwla ta thwngkhlai di. Tiprasa thansa thansa no. Chwng nobar no bo kiriya, phan no bo kiriya, watwi no bo kiriya. Takhuk tai bukhuk chwng. Ani chwng chini Bubagrani bagwi waisa chini tai. Bubagra! Bubagra ki!